Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Сергей Меняйло схорзӕхджын кодта республикӕйы сӕргълӕууӕджы премийы лауреатты. Уӕрӕсейы мыхуыры бон дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕ сӕ хӕрзиуджытӕ райстой. Се хсӕн нӕ телеканалы кусджытӕ дӕр. Абон ма аккаг аргъ скодтой бархионты архайдӕн дӕр. Сӕдӕ адӕймагӕй фылдӕр райстой кады гӕххӕттытӕ, майдантӕ ӕмӕ бузныджы фыстӕ сӕ ӕвӕллайгӕ куысты фӕдыл. Комфортная городская среда федералон программа Ирыстоны ӕххӕст кӕнынц цалдӕр азы. Ӕнтыстджынӕй ӕви нӕ, уый базыдтам. Адӕмон фронт байхъуыста бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты цӕрджытӕм. Мыхуыры бон Сергей Меняйло схорзӕхджын кодта республикӕйы сӕргълӕууӕджы премийы лауреатты дзыллон информацион фӕрӕзты къабазы. Дипломтӕ райстой уӕлахиздзаутӕ фондз номинацийӕ. Афӕдзы темӕ Уӕрӕсейы, кад ӕмӕ намыс, фидӕны фӕндаг, иудзинад ӕмӕ фыццаг къахдзӕфтӕ. Лауреатты хсӕн мыхуыры рауагъдӕттӕ, радиостанцӕтӕ, телекомпанитӕ ӕмӕ интернет. Сӕргълӕууӕг раарфӕ кодта журналисттӕн профессионалон бӕрӕгбоны фӕдыл ӕмӕ фӕнысан кодта сӕ архайд регионы ӕхсӕнадон-политикон царды. Знаете, мы сегодня живем в такое время, когда без массовой информации, да, без медийного поля, ну, уже, наверное, никто свою жизнь не воспринимает. Мы все, многие из нас помнят те времена, когда были киоски «Союз Печать», и через столько лет все равно не осталось одно сплошное телевидение, а классика на все равно есть. Поэтому я ни в коем мере не сомневаюсь, что такой симбиоз, он должен быть, он будет в любом случае. Вот. Наша с вами задача только одна. Загубить что-либо очень просто. А вот возродить загубленное, к сожалению, очень-очень сложно. Хуыздӕр журналистты хсӕн нӕ телекомпанийы журналист Темырхъанты Мӕдинӕ рамбылдта номинаци «Фыццаг къахдзӕф-ы». Йӕ программӕты цикл «Культ спорта»-йы тыххӕй. Информацион службӕйы уацхӕссӕг Дзгойты Алинӕ та нымад ӕрцыд хуыздӕрыл номинаци «Фидӕны фӕндаг». Это моя первая победа в конкурсе на премию главы. Победила мой сюжет об итогах реализации национального проекта «Культура». И на самом деле было крайне сложно в одном маленьком материале все то, что произошло в республике за весь календарный год, ведь действительно было сделано немало. И поэтому очень хочется выразить благодарность своим коллегам, которым удалось создать эту сильную соревновательную среду. И мое мнение, это не так важно нам, журналистам, победить кого-то в творческих конкурсах, как иметь возможность постоянно расти в своем профессиональном поприще. 13 10 ӕртыккӕгӕм азы рухс федта фыццаг уырыссаг газет. Нымад у, уӕрӕсейаг журналистикӕйӕн бындур цы бон сӕвӕрдтой, ууыл. Уӕдӕй абонмӕ газеттӕ ӕмӕ журналтӕ зонгӕ кӕнынц адӕмы фӕстаг хабӕрттӕ ӕмӕ аивадон уацмыстимӕ. Куыд цӕрынц абон мыхуыры рауагъдӕттӕ, уый раиртӕстой ме мкусджытӕ. Газет Рахизфарсы царды фыццаг тираж рацыд 1930 азы февралы. Уӕд редакци бынтон ӕндӕрхуызон. Уацхӕсджытӕ се рмӕг фыстой мыхуыргӕнӕн машинӕтыл. Нӕдӕр компьютертӕ уыд, нӕдӕр интернет. Журналистикӕйы ӕцӕг классикӕ. Уӕдӕй нырмӕ газеты ном дыууӕ хатты ивд ӕрцыд, фӕлӕ районы цӕрджытӕн ахсджиаг ӕрмӕг хъусын кӕнын кӕддӕриддӕр уыд сӕйрагдӕр хъуыддаг. Алыхуызон уацхъуыдтӕ, уыдон сты куыд политикӕ, куыд коммуналон службӕты куыст. Мӕнӕ адӕймагӕн хуымӕтӕг кӕсӕгӕн, газеткӕсӕгӕн йӕ зӕрдӕмӕ цы ӕрмӕджытӕ цӕуынц, ууыл уыцы тематикӕйыл мах дӕр архайӕм, уыдон фыссӕм. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, мӕнӕ уыцы рӕстӕджы мидӕг нӕ кӕсджытӕ куыд уарзынц, цы цымыдисӕй нӕ кӕсынц. Уыцы хорздзинад, уыцы хӕлардзинад кӕд бахъахъхъӕниккам. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты газеты рауагъд не рлӕууыд. 1990 азты та Рахизфарсы цард рахызти хуызджын мыхуырмӕ. Ныр газет цӕуы къуыри ӕртӕ хатты. Йӕ тираж у 4000 экземпляры. Уымӕй уӕлдай Рахизфарсы цардӕн ис фарс социалон хызӕгты, сӕйрагдӕр та иузӕрдион кӕсджытӕ. Газету любят почти весь район. Многие. Я, например, посылаю один экземпляр всегда нашей бывшей соседке, которая проживает в Беларуси. Люблю я эту газету. Фыццаг ирон газет рухс куы федта, уӕдӕй нырмӕ рацыд ӕнусӕй фылдӕр. Дзӕуджыхъӕу кӕддӕриддӕр уыд Кавказы журналистикӕйы егъаудӕр центр. Суанг ма революцийы агъоммӕ горӕты номхыгъды уыд 100 рауагъдады бӕрц. Уыдонӕй 11 иронау. Газет «Рӕстдзинад» дӕр дыууӕ азы фӕстӕ сбӕрӕг кӕндзӕн йе нусон юбилей. Ныртӕккӕ мах ахӕм уавӕры стӕм, ӕмӕ фӕлтӕртӕ ивыны рӕстӕг ралӕууыдис. Ӕмӕ хъӕуы ӕнцон ссарын нал у журналист дӕр, уымӕн ӕмӕ иронау журналисттӕ нӕ цӕттӕ кӕнынц, уырыссагау кӕй цӕттӕ кӕнынц, уыдон та иронау фыссын сӕ бон нӕу. Ахӕм уавӕры вазыгджын хъуыддаг у. Ӕз ӕргӕттӕ дӕр нӕм ӕрбацыди, кӕд афтӕ бирӕ не сты, уӕддӕр, стӕй нӕм стыр фӕлтӕрддзинад кӕй кӕмӕ ис, ахӕм кустӕ дӕр ис. Ӕрмӕстдӕр Фысты цӕдисы уӕнгтӕй нӕм ис цалдӕр адӕймаджы. Ӕмӕ уыдонӕн дӕр, стӕй махӕн дӕр нӕ хӕс у, цӕмӕй ӕргом фӕсивӕды ӕрдзон хуызы ӕрбацӕуой нӕ коллективмӕ, кӕуыл архайдзыстӕм. Ӕмӕ ӕвзонгдзинад ӕмӕ фӕлтӕрддзинад куы баиу уой нӕ журналистты куысты мидӕг, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый хорз ӕнтыстдзинӕдтӕ ратдзӕни. Ацы аз 65 азы юбилей бӕрӕг кӕны сывӕллӕтты журнал «Ногдзау». Фыццаг хатт мыхуыры рацыд 1937 азы. Уыцы рауагъды оригинал ныр ис ирон литературӕйы музейы. Абон «Ногдзау» у республикӕйы зынгонд журнал. Йӕ фылдӕр хай арӕзт у кӕсджытӕн сӕхи ӕрмӕгӕй. Уӕдӕ дзы сывӕллӕттӕн ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ культурӕ базонӕн дӕр ис. Сегодня журнал «Ногдзау» Журнал «Ногдзау» фӕрцы ӕрыгон фӕсивӕдӕн ис сӕхи бафӕлварын. Зӕрдӕ дарын абон мах фидӕны литераторты фыццаг уацмыстӕ кӕй мыхуыр кӕнӕм. «Ногдзау» у Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны сывӕллӕтты иунӕг журнал. Сӕйрагдӕр нӕ хъус дарӕм национ культурӕмӕ. Уый тыххӕй ӕрмӕджыты фылдӕр хай баст у уыцы темӕимӕ. Социалон хызӕгтимӕ быцӕу кӕнын зын у, фӕлӕ дзуапдӕттӕг комитеты сӕрдары ныфс ис, Уӕрӕсейы мыхуыры фидӕн зӕрдӕхсаинаг кӕй нӕу. Говорили, что с приходом кино умрет театр. Нет, с приходом интернета газеты и журналы не умрут. Они просто приобретут другие формы, более современные. В 2021 году всем республиканским газетам и журналам были созданы мини-телевизионные студии, и они записывают подкасты, приглашают известных людей, то есть они выходят в социальные сети, потому что это надо идти нам в ногу со временем. Рауагъдад у нӕ бӕстӕйы журналистикӕйы корифей. Уыдон райдыдтой истори фыссын. Радио, телеуынынад ӕмӕ интернет уый фӕстӕ фӕзындысты. Фӕлӕ уацхӕсджытӕн сӕ дӕсныйадмӕ уарзондзинады фӕрцы мыхуыры дзыллон информацион фӕрӕзтӕн кӕддӕриддӕр ис сӕхи кӕсӕг. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзапарты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы доны ӕхсӕзӕм скъолайы ахуырдзаутӕ фембӕлдысты республикон газет «Дигора»-йы сӕйраг редактор Эльбрусимӕ. Мадзал сбастой Уӕрӕсейы мыхуыры бонимӕ. Уазӕг сывӕллӕттӕн радзырдта, газеты куыст куыд арӕзт у, стӕй йӕхи профессионалон фӕндаджы тыххӕй. Уӕлдай ӕргом аздӕхта нырыккон технологиты дуджы ӕмӕ газеттӕ кӕсын ахсджиаг кӕй у, уымӕ. Ахӕм фембӕлдтӕ скъолайы аразынц ӕппынӕдзух. Фӕхонынц регионы алы къабӕзты кусӕг зындгонд специалисттӕм. Нуртӕкки ма сувӕллӕнттӕ фулдӕр архайунцӕ мӕнӕ смартфонтӕ, интернет, ӕндӕртӕ. Ма уоми етӕ пайдайӕнцӕ чидӕр ӕрмӕгутӕ ку фӕууй, фал цӕмӕй адӕймаг монон гъуддагӕй раст гъомбӕл кӕна, уомӕн ба уӕддӕр фиццагидӕр гъӕунцӕ национ мухуртӕ цӕмӕй кӕсонцӕ, цӕмӕй национ литературӕ киунугутӕй уони кӕсонцӕ, нӕ классикти зононцӕ. Сӕ ахсджиаг архайды фӕдыл абон арфӕ ракодтой бархионтӕн дӕр. Пандемийӕйы рӕстӕг се ххуысы руаджы дохтыртӕн бантыст цардмӕ раздахын дӕсгай адӕймӕгты. Молодежка ОНФ, ресурсон центр «Доброволец Кавказа», хӕрзаудӕн фонд «Быть добру», ирвӕзынгӕнджыты ӕппӕтуӕрӕсеон студентон корпус, Уӕрӕсейаг фӕсивӕдон цӕдис ӕмӕ ӕндӕр организациты минӕвӕрттӕ. Ӕдӕппӕтӕй адӕймагӕй фылдӕр. Фӕнысан сӕ кодтой Владимир Путины кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ майдантӕй. Аккаг аргъ ма сын скодтой республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло, Тебиаты Сосланмӕ Паддзахадон Думӕйы депутат Таймазты Артур. Кады гӕххӕттытӕ ма райстой ахсджиаг регионалон мадзӕлттӕ цӕттӕ кӕнынмӕ чи ӕххуыс кодта, уыцы бархионтӕ дӕр. Уже более 2 лет волонтеры помогают здравоохранению. Благодаря им проходит очень много акций. Большая помощь как поликлиническому звену, так и стационарам. Это и развоз лекарственных средств, продуктов, это работа в колл-центрах. Поэтому от лица всего министерства и всего здравоохранения хотел бы их поблагодарить. Милдзыхты Аслан нысангонд ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрӕй. Сӕрмагонд указ уый тыххӕй бафыста республикӕйы Сергей Меняйло. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 2000 фыццӕгӕм азы февралӕй дзуапдӕттӕг министры хӕстӕ ӕххӕст кодта Моргуаты Константин. Дзӕуджыхъӕуы транспортон змӕлды сӕрмагонд фӕткыл. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло уынаффӕмӕ гӕсгӕ йыл кусын райдыдтой фарон, ӕххӕстӕй кӕндзысты ацы аз дӕр. Транспортон инфраструктурӕйы рӕзтыл бакусынмӕ хицауад ӕрбахуыдта «Стройинвестпроект» корпорацийы специалистты. Санкт-Петербургы транспортон системӕты институтимӕ ӕмгуыстгӕнгӕйӕ адӕм удӕнцойӕн сараздзысты иумӕйаг транспортон схемӕ. Ӕхсӕнадон транспорты ӕмӕ онлайн хуызы горӕты цӕрджытӕн сарӕзтой ӕрфарст. Иртӕстыты фӕрцты хуыздӕр базыдтой адӕмы курдиӕттӕ ӕмӕ фиппаинӕгтӕ. Уыдоныл ӕнцайгӕйӕ ацы аз бацӕттӕ кӕндзысты проектон сценарий. Транспортон планӕвӕрд кӕй хонынц, цыбыр, рӕстӕмбис ӕмӕ бирӕмгъуыдон сценаритӕ. Проектыл чи кусы, уыдон сӕ хъус дардзысты дзуапдӕттӕг министрады амынддзинӕдтӕм дӕр. Цӕгат Ирыстоны транспорт ӕмӕ фӕндаггон инфраструктурӕйы комитеты сӕрдар Солиты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ног схемӕйы руаджы фӕндаггон змӕлд Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ ӕввахс хъӕуты фӕхуыздӕр уыдзӕн. Ӕнцонвадат цард аразыны программӕйы фӕлгӕты нӕ республикӕйы цалцӕг кӕнынц ӕхсӕнадон бынӕттӕ ӕмӕ бирӕфатерон хӕдзӕртты кӕртытӕ. Базилинаг бынӕттӕ ӕвзарынц адӕм сӕхӕдӕг, фӕлӕ куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ алы хатт разыны разыйӕ нӕ баззайынц. Ӕххуысагур фӕсидтысты адӕмы Эксперттӕм цы фиппаинӕгтӕ разынд, уый базыдтой нӕ уацхӕсджытӕ. Бывшие лавочки куда-то делись, а новые не поставили. Не поставили да. Да. И освещение над каждым подъездом вам не ставили? Нет. Хъӕзтытимӕ адӕмон фронтмӕ баздӕхтысты Дзӕуджыхъӕуы Леоновы номыл уынджы бирӕфатерон хӕдзары цӕрджытӕ. Кӕрты сӕ уӕгъд рӕстӕг кӕм арвитой, иу ахӕм бынат нӕй. Фарон ам цыдысты аивгӕнӕн куыстытӕ ӕнцонвадат цардархайды проектмӕ гӕсгӕ. Зӕронд бандӕттӕ айстой, фӕлӕ афӕдзы сӕ бынаты ногтӕ нӕ фӕзынд. У нас пожилые, инвалиды. Вот придем, где нам сесть? Бахизӕнты рухс нӕй, кӕнинаг куыстытӕй дзы конд ӕрцыд асфальт. Адӕмон фронты эксперттӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ахӕм уавӕр банымайӕн ис стыр аиппыл. Обязательными Ӕнӕмӕнг бакӕнинаг куыстытӕм ӕрмӕст асфальт сӕвӕрын нӕ хауы. Хъӕуы сӕвӕрын ног бандӕттӕ, бырондӕттӕ, рухс скӕнын. Иуӕй-иу кӕртыты бандӕттӕ кӕй нӕ сӕвӕрдтой, уый раст нӕу. Уӕдӕ дзы бырондӕттӕ та, зӕгъӕн ис ӕмӕ иу ран дӕр нӕй. Рухс дӕр уӕдӕ афтӕ. Кусджытӕ цӕрджытӕн зӕрдӕ бавӕрынц, фӕстӕдӕр сӕ скӕндзысты, зӕгъгӕ, фӕлӕ уый фӕстӕ нал фӕзынынц. Московскӕйы уынджы фӕндзӕм хӕдзары дӕр ахӕм уавӕр. Цӕрджытӕ рухс ӕрбауагътой сӕхӕдӕг. Кӕрты иу бырондон дӕр нӕй. 16 бандонӕй та сӕвӕрдтой ӕрмӕст 12. Загътой нын, бандӕттӕ ӕрбаласдзыстӕм, зӕгъгӕ, фӕлӕ ницы. Рухсы хъуыддаг дӕр афтӕ. Электрик нӕм бӕргӕ хъуамӕ ӕрбацыдаид, ӕмӕ уый дӕр нӕ федтам. Бырондӕтты кой та сӕм уӕвгӕ дӕр нӕ уыд. Ныртӕккӕ адӕмон фронты уӕнгтӕ бӕлвырд кӕнынц, куыстытӕ кӕронмӕ хӕстгонд цӕуылнӕ ӕрцыдысты, уый. Фарст арвыстой горӕты администрацимӕ. Ӕдӕппӕтӕй фарон республикӕйы ӕрзылдысты 68 кӕртыл, уыдонӕй 64 Дзӕуджыхъӕуы. Калоты Дзерассӕ, Дзӕдзойты Фатимӕ, Агуырты Батрадз, Ирыстоны хабӕрттӕ. Басылтӕ, хӕдзаронтӕ ӕмӕ афӕдзы дӕргъы амондджын чи уыдзӕн, уый бӕрӕг кӕнӕн ӕртхурон. Ирон адӕм сбӕрӕг кодтой уарзондӕр бӕрӕгбӕттӕй иу Ногбон. Ацы бинонтӕ сӕхи рагацау фӕцӕттӕ кӕнынц, Хуыцауыл сӕхи бафӕдзӕхсынц. Ракурынц, цӕмӕй ног аз уой ӕнӕниз ӕмӕ амондджын. Ногбоны бӕрӕгбоны Ирыстонӕн рухс фидӕн ракуырдтой Беслӕны хистӕртӕ дӕр. Ӕмӕ Хуыцаумӕ цы бирӕ хорздзинӕдтӕ ис, уыдон хайджын уыдон дуне скӕна, Хуыцау царды ракӕнӕд. Ног азы бӕрӕгбоныл хъӕлдзӕгӕй сӕмбӕлынц ӕгас дунейы. Алы адӕмыхатт дӕр ӕй бӕрӕг кӕны йӕхи нымадмӕ гӕсгӕ. Ӕй сӕхи ӕгъдӕуттимӕ ӕмӕ хицӕндзинӕдтимӕ. Хицӕн фӕткмӕ гӕсгӕ Ног аз бӕрӕг кодтой ирон адӕм дӕр. Афтӕмӕй цыппӕрӕм ӕхсӕв бӕрӕг кӕнынц Ногбон. Куы лӕууы фыццӕгӕм январ, уӕд фыццаг цыппӕрӕм цыппурс. Стӕй къуыри куы рацӕуы, уӕд та вӕййы ирон нымадмӕ гӕсгӕ Ног аз. Ногбоны фынгтӕ вӕййынц бӕркадджын, ӕнӕмӕнг дзы хъуамӕ уа ӕртхурон. Ӕфсинтӕ йӕ скӕнынц уӕлдай рӕсугъддӕр ӕмӕ дзаджджындӕр. Арт ӕмӕ хурызӕд ӕмӕ уый тыххӕй разди ӕртхурон. Фылдӕр дзы сӕвӕрынц фиу, фылдӕр дзы сӕвӕрынц уый хуыйны гахӕ, сой, ӕмӕ афтӕ дзаджджын скӕнынц, ӕмӕ дзы адӕймаг зӕрдӕ фӕрайы. Ӕмӕ скӕнынц стыр гуыдын, ӕмӕ йӕ фӕстӕ куы ныллӕгтӕ кӕной, уӕд цӕмӕй бинонтӕн алкӕмӕн дӕр иу хай бахӕццӕ уа. Вӕййы афтӕ дӕр ӕмӕ-иу хӕдзары мидӕг ноггуырдмӕ чи нхъӕлмӕ касти, уыдонӕн дӕр иу ахӕм куырыхон адӕм уыдысты нӕ фыдӕлтӕ, ӕмӕ уый номыл дӕр иу хай радих кодтой, мӕнӕн ноггуырд нӕ фӕзындзӕнис, ӕмӕ уымӕн дӕр хай скӕнӕм, зӕгъгӕ. Ирыстоны рухс фидӕн Ног азы Хуыцауӕй ракуырдтой Лӕгты дзуары кувӕндоны Беслӕны. Мыггагмӕ ӕнусон ницы у, зӕгъынц. Царды цалх зилы ӕмӕ иу фӕлтӕр иннӕйы ивы. Куырыхон хистӕртӕ кӕстӕрты дӕр сомбоны цардмӕ цӕттӕ кӕнынц. Ма сӕ фӕнды сӕрмагонд ӕмбырдтӕ саразын. Фӕсивӕд дӕр сты фӕзминаг. Уыдон хи хъарутӕй базылдысты кувӕндонмӕ, ӕмӕ абон сӕ хистӕртӕн ис ногбонӕн скувыны фадат райдзаст ӕмӕ зылд бӕстыхайы. Ныртӕккӕ ахӕм лӕппутӕ ам сӕхӕдӕг сӕхи мидӕг ӕмбырд сты нӕ ӕмӕ иу 12 лӕппуйы сты ӕмӕ алы бон дӕр бацӕуынц ардӕм, мӕрзгӕ дӕр кӕнынц, бӕлӕстӕ сыгъдӕг кӕнынц. Ахӕм фӕндтӕ дӕр ис, ӕмӕ мӕнӕ рзилӕм хистӕр кълӕстыл ӕмӕ сӕ ӕмбырд кӕнӕм, ӕмӕ уадзӕм ирон хабӕрттӕ зоной. Хистӕртӕм ис кӕстӕрты хсӕн ӕгъдӕутты фӕтк парахат кӕныны хорз хъуыды. Дзурынц сын, куыд равзӕрдысты нӕ кувӕн бынӕттӕ. Фидарӕй нӕ уырны, уӕд нӕ уырнынад, не гъдӕуттӕ сӕфт кӕй никуы уыдзысты, уый. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ууыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕрӕгбоны хорзӕх нӕ ног фембӕлдмӕ.